Bien, en esta ocasión tenemos este neón. Es el neón al que le reparamos por ahí lo de los arneses de la computadora que tenían problema. Y bueno, el problema es en esta ocasión que el ventilador pues no estaba entrando. Puede deberse también al mismo problema de la computadora, por lo que pues en otro taller le hicieron la conversión, ¿no? Le hicieron una adaptación de un termo switch. Voy a levantar el cofre y te voy a mostrar. Bien, aquí podemos ver la adaptación que se le hizo. Estas adaptaciones, bueno, son muy polémicas, ¿no? Hay quien opina que pues son válidas, hay quien opina que no. Yo he hecho este tipo de conversiones también en algunos autos, pero generalmente es en autos que ya están muy manoseados, por decirlo de alguna forma, o que ya le quitaron algún sistema o que han modificado. Y bueno, la intención en esta ocasión es quitar esta adaptación y dejarlo a su sistema de enfriamiento normal, ¿no? A su circuito original. Así que, bueno, pues vamos a hacerle algunas pruebas. Vamos a ver que el computador nos esté mandando el pulso para la activación de ese relevador. Vamos a revisar el sistema eléctrico, vamos a ver el diagrama para ver por dónde está el problema o por qué le hicieron esta adaptación. Ok, como te comentaba, este carro se le hizo por ahí el cambio de los arneses de la computadora, ya que tenía problemas ahí. Y bueno, estoy deduciendo que tal vez por ahí estaba también el problema del ventilador, ¿no? Que la computadora no estuviera activando el relevador. Y bueno, por eso le hicieron esa conversión en lugar de componerlo de la computadora. Pero bueno, vamos a revisar el diagrama y vamos a ver cómo funciona ese circuito. Aquí podemos ver el lado de control de nuestra computadora y este es nuestro relevador. Nuestro relevador está energizado por dos fusibles, que es el fusible 10 de 15 amperios, que se encuentra dentro del compartimiento en la cabina, y tenemos otro fusible que es el fusible 6 de 30 amperios, que está en el compartimiento del motor. ¿Ok? Estos dos fusibles alimentan a nuestro relevador. Este es nuestro relevador. Ok, este de aquí es nuestro lado de control, esto que vemos aquí. Bien, vamos a ir señalándolos. Este es nuestro fusible que alimenta el lado de control de nuestro relevador, y la computadora por su lado en el pin 6 del conector 3 nos controla el lado negativo. ¿Ok? Del pin 6 de la computadora del conector 3 es donde nos saca el pulso negativo. Esto cierra nuestro circuito y se activa nuestro relevador, mandando la corriente hacia nuestro ventilador. Ok, podemos ver también este fusible es el que nos manda la corriente hacia nuestro radiador, hacia nuestro ventilador del radiador. Ok, una vez que la computadora activa el negativo, se activa nuestro relevador. Ok, cierra nuestro circuito y pasa la corriente hacia nuestro ventilador. Ok, que por su parte ya está conectado al negativo, a la tierra. Ok, es decir, nuestro ventilador o nuestro abanico ya está conectado a negativo. Ok, en el pin 2 de su conector, y en el pin 1 nos llega la corriente, que es lo que hace que nuestro ventilador funcione. Ok, y esta corriente nos llega a través de nuestro relevador. Bien, esta por su parte de aquí es nuestro sensor de temperatura.
que va en nuestro motor es este, está aquí. Ok, este es el que le manda la señal a la computadora para que la computadora saque el pulso negativo hacia nuestro relevador y mande la corriente hacia el ventilador. Ok, por lo que tenemos que revisar es nuestro fusible 10 que está dentro del el bloque de fusibles dentro del compartimiento o en la cabina, y el fusible 6 de 30 amperios que va en el lado del motor. Ok, vamos a revisar esos fusibles. El pulso negativo también lo tenemos que revisar. Voy a ver si con el escáner lo puedo activar, y vamos a revisar que estos cables también pues hay que conectarlos porque los cortaron. Ok, por el lado del sensor únicamente vamos a ver que en el escáner nos esté mandando bien la temperatura a la que se encuentra el motor, y viendo que esté bien la temperatura, bueno, nos indica que está funcionando bien nuestro sensor, ¿no? Aquí puedes ver que es del pin 27 y del pin 20 de la computadora, por si quieres revisar ese cableado. Bueno, llega del sensor de temperatura, el conector llega hacia el pin 20, un cable violeta con gris, es violeta con gris, y por el pin 27 llega, perdone un segundo por lo de la basura, por el pin 27 llega un cable de color negro con azul. Eso es de nuestro sensor de temperatura. Lo que este sensor lee es lo que manda hacia la computadora, y la computadora es quien decide cuándo activar este pulso o cuándo sacar esta corriente negativa para activar nuestro relevador y nuestro ventilador funcione. Ok, vamos a comenzar por revisar el fusible 10 de 15 amperios dentro de la cabina y el fusible 6 de 30 amperios en el compartimiento del motor. Bien, aquí tenemos nuestro compartimento de fusibles del motor. Aquí este no trae la tapa, pero yo tengo por aquí una. Aquí podemos ver cómo están distribuidos nuestros fusibles y nuestros relevadores. Ok, podemos ver que nuestro fusible nuestro relevador, perdón, del ventilador es este, que traducido sería este. Así como estamos, es 1, 2, 1, 2, es este. Ok, podemos hacerle pruebas a este relevador también. Vamos a hacerle algunas pruebas. Ok, lo que estamos buscando ahora es el fusible, que sería este. Ok, espero que lo alcance a captar. Uno, dos, tres, sería este. Ok, vamos a revisarlo. Estos a simple vista se pueden observar, y en esta ocasión se encuentra bien. Vamos a hacer una prueba de continuidad. Ponemos nuestro multímetro en la escala de continuidad. Ok. Ahí, como podemos ver, cuando tocamos las puntas suena. Tiene que hacer lo mismo el fusible para ver que esté bien. Ahí podemos verlo. Ok, espero que mis manos no tapen mucho. Ok, nuestro fusible por su parte se encuentra bien. Ahora vamos a ver si este fusible se energiza todo el tiempo o se energiza con el motor en funcionamiento. Bien, según el diagrama nos dice que este fusible es energizado todo el tiempo, es decir, todo el tiempo debe de tener corriente, porque vamos a hacerle por aquí con nuestra punta de pruebas. Vamos a conectarlo a negativo. Bien, y cuando toquemos aquí uno de los pines tiene que tener corriente. Como podemos ver, sí está energizado. Ok, ahí prende nuestra lámpara, por lo que nuestro cableado, cuando menos hasta aquí, se encuentra bien.
si no tienes corriente en esta parte de aquí, bueno, hay que revisar desde dónde llega esta corriente. ¿Okay? Aquí debe de haber corriente. Bien, el lado de nuestro fusible se encuentra bien, cuando menos aquí el del motor. Vamos a revisar el de la cabina. Bien, los fusibles de la cabina se encuentran aquí en este compartimiento. Únicamente lo jalamos y hay que sacarlo. Vamos a ubicar el fusible que estamos buscando. Bien, aquí estamos buscando el fusible 10. Tal vez no se alcancen a ver muy bien ahí los números, pero están numerados 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y este sería el 10. Ok, que en la tapa sería este. Ok, de 15 amperios, dice relevador del motor, módulo del motor y seguro de la palanca. Es lo que controla ese fusible. Ok, aquí en el 6 nos dice, por ejemplo, motor ventilador, pero este es del aire acondicionado. Pero de todos nos vamos a revisarlos. Ok, este fusible nos dice que se energiza únicamente cuando se abre el switch o se pasa la llave. Ok, seguimos en la función de continuidad. Vamos a ponerlo aquí abajo, lo que nos interesa es escuchar. Y vamos a hacer contacto en los dos pines que salen aquí. Como podemos ver, nuestro fusible se encuentra en buenas condiciones. Ok, vamos a revisar también el 6. Y se encuentra bien. De esta manera puedes revisar todos. ¿Vale? Pero los que nos interesan ahorita, bueno, es el fusible 10. Aunque como puedes ver, pues se pueden revisar todos. Ok. Bien. Por parte de nuestro fusible se encuentra bien. Voy a sacarlo. Voy a pasar la llave para ver que se energice. Ok. La punta de prueba sigue conectada a negativo. Y cuando nosotros tocamos aquí debe de encender, pero únicamente cuando pasamos el switch, cuando abrimos con la llave. Ok, voy a abrir el switch, voy a traer la llave para poder abrir el switch y revisar ese fusible. Bien, tengo la llave. Podemos ver la lámpara de prueba. Voy a abrir el switch. Ahí lo abrí. Y bueno, pues no veo que se encienda. Aquí está. Bien. Cierro switch, se apaga. Abro switch, enciende. Ok. Aquí está, por ambos lados se encuentra energizado, lo cual nos indica que el problema no es el cableado hasta aquí. Ok, se encuentra bien. Ahora vamos a revisar lo que nos debe de llegar ahí en nuestro relevador. Bien, vamos a revisar nuestro relevador. Vamos a revisar primero el lado de control. Hay un lado en el que debemos de tener energía todo el tiempo, y hay un lado en el que debemos de tener energía únicamente cuando se abre el switch, que son los fusibles que revisamos. Podríamos decir que este fusible nos pasa una corriente directa hacia nuestro relevador. Ok, aquí no interviene la llave ni el switch, esto siempre está energizado todo el tiempo. Ok, voy a sacar el relevador y voy a señalarte en los que tenemos que tener corriente. Ok, por una parte, en esta parte de aquí debemos de tener corriente todo el tiempo, y en esta parte de aquí debemos de tener corriente únicamente cuando se abre el switch. Ok, esto es por el lado positivo. Bien, vamos a revisar. La punta está conectada a negativo. En este debemos de tener corriente todo el tiempo, por lo que al conectar o al hacer contacto aquí
la lámpara debe de encender. Ok, como podemos ver, ahí prende. Eso nos indica que tenemos energía de nuestro fusible hasta nuestro relevador. Ok, y en este pin de aquí debemos de tener corriente únicamente cuando se abre o se pasa el switch. Voy a hacerlo. Voy a dejar la lámpara aquí conectada y voy a pasar el switch. Ok, como podemos ver, ahí enciende la lámpara, lo cual nos quiere decir que nuestro sistema de cableado, cuando menos hasta aquí, se encuentra bien. Ok, ahora el lado de control va a ser este que está aquí. A este le vamos a poner un puntito para que más o menos lo ubiques. Este es el lado de control. Aquí es donde la computadora nos saca el pulso negativo y debe de llegar a este pin de aquí. Ok, una vez que la computadora nos saca el pulso negativo de aquí, se cierra nuestro circuito de nuestro relevador y empieza a conducir de esta pata de aquí, de este pin de aquí, hacia acá, y esta va hacia nuestro ventilador. Esta es la que llega al ventilador. Ok, esta es la corriente que tenemos aquí, que nos manda nuestro fusible, nos manda la corriente aquí. Cuando se activa nuestro relevador, pasa de aquí hacia acá, y es de esta forma como se activa nuestro ventilador. Ok, lo que tenemos que hacer ahora es revisar que aquí tengamos ese pulso. Es un pulso negativo que nos envía la computadora. Ok, pero lo que podemos hacer primero, vamos a revisar que nuestro fusible o nuestro relevador, perdón, se encuentre funcionando bien. Ok, voy a hacer algunas pruebas y vamos a grabar. Bien, hacer la prueba al relevador realmente es algo muy sencillo. Voy a ocupar algunos cables, algunos caimanes o pinzas de cocodrilo, como algunos lo conocen. Bien, voy a conectar primero un positivo, ok, para simular el positivo que debe llegarnos a nuestro relevador. Puedes ponerlo así, debe ser en esta patita de aquí o en este pin, tiene que llegar un positivo. Ok, vamos a ponerlo así. A la siguiente nos tiene que llegar un negativo, que es digamos que el pulso que nos va a enviar la computadora. Ese lo vamos a conectar una vez que tengamos ya conectado por aquí nuestra pinza de prueba. Ok, aquí lo conecto a negativo ok, y ahí se puede escuchar como nuestro relevador se activa. Ok, podríamos decir que es el lado de control. Esto sería estoy simulando el pulso negativo que nos enviaría la computadora. Ok, que llega aquí. Si te das cuenta, nuestro relevador entra de esta forma, así. Aquí nos llega el positivo, aquí nos llega el negativo, que sería que es lo que nos manda la computadora, te repito, y ahí se activa nuestro relevador. Ok, vamos a hacer una prueba un poquito más contundente. Vamos a conectar la lámpara de pruebas para ver que empieza a conducir. Para esto únicamente vamos a puentear con otro cable positivo de aquí y lo ponemos en esta patita de aquí. Ok, vamos a conectar nuestra lámpara de pruebas. Se supone que la corriente, una vez que activamos el relevador, brinca de esta pata a esta otra. Ok, por lo que al hacer contacto con el negativo, simular la señal que nos manda la computadora, nuestra lámpara tiene que encender. Ok, vamos a conectarla porque no estaba conectada. La lámpara la ponemos a negativo, ya está conectada al negativo, y el positivo que tenemos aquí, estamos haciendo un puente, va a pasar de esta pata a esta otra, y vamos a figurarnos que nuestra lámpara de pruebas
es nuestro motor del ventilador. Lo pongo de esta forma para que se alcance a ver. Ahí tiene que prender, como puedes ver, ahí enciende, lo cual nos dice que nuestro relevador se encuentra en buenas condiciones. Voy a hacer por aquí un video más detallado con respecto a cómo revisar un relevador. Es algo muy sencillo. Y nuestra lámpara de pruebas está haciendo la simulación de nuestro motor de ventilador. Nuestro relevador se encuentra bien, nuestro relevador se encuentra bien, nuestro fusible se encuentra bien, por lo que lo único que vamos a revisar ahora es el pulso de la computadora, el pulso negativo que nos debe de enviar la computadora hacia este pin. Bien, el paso siguiente tal vez no vas a poder hacerlo, esto hay que hacerlo con el escáner, porque bueno, pues la computadora únicamente envía ese pulso cuando el carro se sobrecalienta o empieza a calentarse o llega a cierta temperatura. La computadora envía el pulso negativo aquí para que se active nuestro relevador y encienda el ventilador. Tal vez no lo vas a poder hacer así, pero algo que puedes hacer es una trampita, ¿no? Ponerle un cable negativo aquí, pones tu relevador, le haces un puente de un cable negativo a esta pata, lo pones y lo conectas a negativo. De esa forma tiene que encender el ventilador. Ahorita te voy a mostrar una vez que hayamos reparado ya el sistema. De momento voy a revisar que ese pulso esté bien. Aquí voy a iniciar con la prueba. Aquí voy a activar los relevadores y al activarlos la computadora me tiene que mandar el pulso negativo a este pin y la lámpara de pruebas está conectada ya a positivo. En este caso se conecta a positivo porque el pulso que nos saca la computadora es negativo. De esa forma se cierra el circuito y nuestra lámpara debe de encender. Si lo hace, quiere decir que nuestro sistema eléctrico se encuentra bien. Voy a dar iniciar y como podemos ver, enciende nuestra lámpara. Únicamente da pulsos. Esto es normal porque es una prueba, pero ya cuando necesita activarse el ventilador, bueno, pues enciende el tiempo necesario hasta que baje la temperatura y se desactiva. Pero como podemos ver, la computadora se encuentra bien, nos está mandando bien nuestro pulso, por lo que todo el sistema eléctrico hasta aquí se encuentra bien. Ahora lo que vamos a revisar es el cableado de nuestro ventilador. Bien, aquí tengo ya desarmado, yo quité el filtro del aire, el resonador. Y bueno, algo que te puedo comentar es que a este carro, bueno, por supuesto le hicieron cortes para la adaptación de este relevador, de esa manera controlar el ventilador, ¿no? Aquí podemos ver los cortes que se le hicieron. Y este cable, si no me recuerdo, si no me equivoco, este es el que debe de traer la corriente hacia nuestro ventilador. Y por la parte del negativo, ahorita vamos a revisar de dónde debe de partir, pero en dado caso aquí llega el cable del negativo. Podemos jalar un cable de aquí hacia el negativo de nuestro ventilador y revisar aquí. Este cable es el que debe de tener la corriente. Muy seguramente en tu caso vas a encontrar los dos cables normal sin todo esto. Vas a encontrar este cable y algún otro de negativo, que son los que van a alimentar al ventilador. Esos son los cables que tienes que revisar. En uno, bueno, que llegue la corriente que sale de aquí de nuestro relevador. Una vez que nuestro relevador se activa, manda una corriente a este cable que va conectado hacia nuestro ventilador, y debes de tener uno de tierra, uno negativo. Puedes revisar en dado caso eso, que esté llegando esa energía hacia el ventilador. Bueno, ahorita voy a activar ese relevador nuevamente y voy a ver que me esté llegando aquí el positivo.
Bien, tengo ya conectada nuestra punta de pruebas a ese cable. Ok, en la punta está conectado y el otro lado lo conectamos a negativo. Ok, voy a activar esos relevadores con el escáner. Muy seguramente en tu caso no vas a tener pues un escáner para poder activar eso, pero ahorita te voy a mostrar cómo puedes hacerlo. Ok, bien, ahí estoy activando. Como puedes ver, nuestra lámpara funciona, lo cual quiere decir que nuestro sistema eléctrico se encuentra en buenas condiciones. Y como te comentaba, bueno, al hacerle esa conversión, esta de acá, es porque posiblemente estuviera haciendo falso contacto los pines de la computadora. Como puedes ver, está encintado todo. Yo le cambié los conectores porque tenía, este auto no arrancaba, de hecho, porque tenía problemas en las líneas de comunicación y de voltaje. Ok, y podemos ver que se encuentra bien perdón, pasan las motocicletas. Se encuentra bien nuestro sistema eléctrico. Ok, voy a desactivarlo y te voy a mostrar cómo puedes hacerlo. Ok, bien, pasamos al lado del relevador. Vamos a sacarlo. Recuerda en cuál es en el que nos debe de mandar el pulso negativo la computadora. No lo vayas a conectar en otro lado porque vas a hacer un corto. Ok, tiene que ser en este que está aquí, donde nos manda el pulso negativo la computadora. Puedes ver en tu relevador. Ok, y vamos a hacer un puente. Por supuesto, asegúrate bien de lo que estás haciendo, porque si haces un corto, bueno, va a haber problemas, ¿vale? Recuerda que esto pues es exclusivamente bajo tu responsabilidad. Bien, aquí está hecho ya el puente. Voy a cortarlo porque es de color rojo y muchas veces se confunden aquí en los videos. Ok, cortamos y lo vamos a colocar en su lugar. En tu caso puede ser con el cable de color que sea, con cualquier cable. Le vamos a meter por aquí una corriente negativa. Okay. Bueno, traigo un cable negro porque, como te digo, muchas veces se confunden, ¿no? Si le pongo un cable rojo le vas a meter una corriente. Ok, lo conectamos. Lo vamos a conectar, recuerda, al negativo. Ok, conectamos al negativo y al abrir el switch, al pasar el switch, nuestra lámpara debe encender. Ok, como puedes ver, ahí enciende. ¿Qué es lo que hicimos aquí? Únicamente hicimos un puente o simulamos el pulso que nos envía la computadora. De esta forma tú puedes revisar que tu ventilador se encuentre bien, que tu cableado de aquí del relevador hacia abajo se encuentre bien, únicamente haciendo un puente como lo hicimos aquí, poniendo un pulso negativo a nuestro relevador. De esta forma, te repito, simulamos el pulso negativo que saca la computadora para activar al ventilador. Ok, podemos ver que todo se encuentra en buenas condiciones. De esta forma lo puedes hacer tú sin necesidad de un escáner. Okay. Bien, ahora voy a probar que el ventilador se encuentre bien, que se encuentre funcionando bien junto con su cableado. Ya quité los cables que habían conectado para esa adaptación que le hicieron. Okay. Y aquí abajo podemos ver nuestros cables, ¿no? Tú en tu caso pues no vas a tener que quitar eso si es que no le han hecho ese tipo de cosas a tu auto está bien pero no funciona el ventilador. Bueno, puedes probarlo únicamente puenteando el cable de corriente que nos llega de ese mazo de cables que se encuentra ahí abajo. Ok, voy a poner un positivo. Ok, y el negativo también lo vamos a conectar hacia el otro lado. De este modo tiene que funcionar nuestro ventilador.
Y bueno, pues aquí como puedes ver pues no funciona. Ok, tenemos un falso contacto porque al moverlo empieza a funcionar. Aquí empezó a funcionar, pero al conectarlo no funcionó. Ok, como puedes ver ahí, hago contacto y no funciona. Hasta después de un tiempo empieza a funcionar y debe hacerlo inmediatamente, por lo que tenemos un problema ya sea en el cableado o en el ventilador. En esta ocasión vamos a tener que sacarlo para poder revisar cuál es el problema. Bien, también en esta ocasión este es un vehículo de transmisión estándar, por lo que solamente trae un ventilador grande. En los vehículos automáticos tenemos un ventilador un tanto grande y uno un poco más pequeño. Como podemos ver, el ventilador hasta cierto punto está ya deteriorado, está muy oxidado y muy seguramente ya por dentro tiene problemas, pero vamos a hacerle pruebas. Muy bien, en esta ocasión el problema es el motoventilador, ya pues está deteriorado, ¿no? Incluso al darle vueltas aquí ya suena un tanto raro. Y ya encargamos el motoventilador nuevo. Esto es con el objetivo de pues evitar futuros problemas, ¿no? Posiblemente lubricándolo, haciéndole algún tipo de reparación pudiera quedar, pero como podemos ver ya este ventilador inclusive se le ven aquí grietas, se ve que ya lo destaparon o algo. Y bueno, ya está muy deteriorado, ¿no? Bien, ya tenemos armado nuestro ventilador. Vamos a instalarlo. Bien, tengo ya armado por aquí el ventilador, ya está en su lugar la tolva. Este radiador, bueno, anda un tanto suelto y demás, pero bueno, ese es otro problema. Voy a probarlo, ya está conectado el cable positivo, voy a conectar el negativo. Como podemos ver, inmediatamente inicia a trabajar el ventilador. Ok, aventar una muy buena potencia de aire. Vale, por lo que deducimos que entonces nuestro sistema ya está trabajando bien. Vamos a hacer las conexiones correctamente y vamos a hacerle pruebas, ¿ok? Bien, está ya hecha la conexión. Ahora vamos a activar el ventilador. Como te dije, si no tienes el escáner, puedes hacer la prueba aquí en el mismo relevador, como te había dicho. ¿Okay? Vamos a puentear aquí y ahí es donde tiene que funcionar ya nuestro ventilador. Bien, dejo el puente aquí, voy a abrir el switch y al abrir el switch ahí debe de funcionar. Como puedes ver, ahí ya está funcionando nuestro relevador, nuestro ventilador, perdón, activándolo de aquí del relevador con un cable negativo. Bien, como puedes ver, conecto y empieza a funcionar. ¿Okay? Y bueno, voy a probar con el mismo escáner para ver que me haga lo mismo sin tener que hacer el puente aquí. Una vez que haga eso, me quiere decir que ya mi sistema está funcionando correctamente, ya puedo empezar a soldar cables. Bien, tengo ya listo por aquí el escáner para poder activar esos relevadores y de esa manera nuestro ventilador tiene que funcionar. Ok, vamos a iniciar. Y como podemos ver, nos está ya activando los relés. Esto es únicamente como una prueba, los activa ya. Como puedes ver, ahí nuestro ventilador está funcionando. Y el relevador también se está activando. Se escucha. Bien, de esta manera ya quedó funcionando bien nuestro sistema eléctrico de enfriamiento, nuestro ventilador. Ok, ahora voy a soldar ya nada más esos cables, voy a armar todo y vamos a echar a andar el auto para que se caliente y ver que entre y salga bien nuestro ventilador a tiempo.
Ok, voy a arrancar el auto. Hace rato por un problema de batería baja no se pudo. Y bueno, vamos a ver ya ese funcionamiento. Bien, ya arrancó el auto. Voy a estarlo monitoreando con el escáner para ver la temperatura. Muy bien, aquí podemos ver a qué temperatura nos encontramos. Estamos a 52 grados. Ok, con 2.333 voltios. Vamos a hacerlo en gráfica. Okay. Para ir viendo cómo sube nuestra temperatura. Actualmente estamos en 54 grados centígrados en 2.25 voltios. Y bueno, va subiendo la temperatura, hay que estarlo monitoreando. Cuando llegue por ahí de los 100 grados es cuando tiene que entrar automáticamente ya nuestro ventilador y descender la temperatura. Muy bien, aquí estamos llegando por ahí de los 90 grados. Aún no se activa nuestro ventilador, vamos a darle más tiempo, tiene que llegar prácticamente a los 100 grados, ¿ok? Bien, aquí estamos llegando ya a 98 grados, ya no debe de tardar en entrar ese ventilador. Voy a revisar que entre por ahí de los 100 grados, ¿ok? Muy bien. Ahí se activó nuestro ventilador. Voy a bajar la cámara. Pero si nuestro ventilador está funcionando. Okay. Vamos viendo aquí en el escáner cómo es que se está bajando la temperatura. Si no me equivoco, por ahí de los 92 grados apaga, 93 apagó. Ok, ahí ya está apagado el ventilador. Vamos a hacer una buena toma por aquí. Pero aquí el ventilador pues está apagado. ¿Okay? Ahí vamos a ver que está estático. Okay, nuestra temperatura descendió hasta 90 grados. Y bueno, pues ahí podemos ver cómo ya está resuelto este problema. Ya quitamos esto. Ya es cuestión de que el cliente nos avise si es que quiere quitar esta manguera y ponerle su manguera como va, ¿no? Para poder quitar esto. Ok, de hecho tardó como que sacando un poco de anticongelante de aquí. Por lo que es muy recomendable pues cambiar esa manguera, ok. Bueno, pues ya de esta manera cerramos este video. Como puedes ver, se resolvió el problema. Espero que algo de lo mostrado sea de ayuda para ti. Y te recuerdo visitar el canal, también hay bastantes videos interesantes. Muy seguramente alguno de estos va a ser de tu interés y va a ser para tu ayuda, ¿ok? Nos vemos en el próximo video. Saludos, suscríbete, hasta la próxima.